Dinala kami rito nung father ko, kaya may Maharlika Highway. Para meron tayong isang highway mula Aparri hanggang Jolo, yung commercial traffic natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Dahil kapag gumaan ang biyahe ng tao, mas mabilis umusad ang buong bayan. Hindi ko na kaya. Konting tiis na lang, darling. Dinala kami rito nung father ko, kaya may Aral, pre, ha? Ingat kayo. Ikaw na bata ka. Masyado kang pasikat, ha? Bakit naka-16 ang aircon? Eh, baka mainitan yung mga tropa ko na, eh. At ano ba yung mga kaklase mo, ha? Hotdog? Kailangan nasa freezer? Nanay naman, eh. 25 lang, sapat na. I-set ang aircon to 25 degrees para pagdating sa kuryente, bawas bill mo. Hindi ko na kaya. Konting tiis na lang, darling. Uwi din yung mga yan. Bukas, dito ulit tayo mag-aral, pre, ha? Ingat kayo. Ikaw na bata ka. Masyado kang pasikat, ha? Bakit naka-16 ang aircon? Eh, baka mainitan yung mga tropa ko na, eh. At ano ba yung mga kaklase mo, ha? Hotdog? Kailangan nasa freezer? Nanay naman, eh. 25 lang, sapat na. I-set ang aircon to 25 degrees para pagdating sa kuryente, bawas bill mo. Garantisadong solusyon at aksyon ang handog sa iyo ng Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Sundin lang ang mga sumusunod para makakuha ng appointment. Para sa wala pang eGov PH app account, panoorin ang video para malaman kung paano gumawa ng account. Kung meron ng account sa eGov PH app, mag-log in dito. Saka hanapin ang online registration tab para sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Pindutin ito para makita ang available na government services. Piliin ang serbisyo na iyong kailangan mula sa listahan. I-upload ang requirements ng serbisyong kailangan mo. Pumili ng petsa at oras kung kailan nais pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. I-submit na ang iyong application at bigyan ng pagkakataon na ma-review ang iyong isinumiteng requirements. Hintayin ang QR code para sa kumpirmasyon ng iyong schedule. Makakatanggap ka ng text message para malaman kung naaprubahan ito. Sakaling hindi ito maaprubahan, makakatanggap ka rin ng text message para ipaalam ang kulang na requirements, saka subukang mag-register ulit. Kung nakatanggap na ng kumpirmasyon, maaari nang pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center sa napiling schedule, dala ang QR code at ang mga isinumiteng requirements. Huwag kalimutang dumating sa itinakdang araw at oras ng iyong appointment. Pinapaalala rin na siguruhing may kumpirmadong schedule bago pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center para maiwasang magpabalik-balik. Simple at user-friendly ang pagpapa-appointment dito. Kaya huwag nang mangamba dahil sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center, tulong ay abot-kamay na. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Alright, mga kasangkayan, magandang afternoon. Welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Adi na kita pan Friday nga edition. Thank God, Biyernes na naman, ano? Ngatanan kita looking forward nga makapurupahuway na naman yana nga weekend. So, kumusta adton usa ka semana nga work? Adton usa ka semana o lima ka adlaw nga paniguro para haton aton dida mga may-ada mga pakabuhi, ano, mga nagninegosyo. I hope okay adton dalagan. Oo, ba man iton aton dida mga trike drivers, mga maglipayan naman. Dara kay may-ada na nira regular nga mga pasahero, pinaagi iton aton naman mga estudyante. Pagkatapos naman, may-ada pa nira ayuda, pinaagi hin coupon. Ano, tikang hiton city government hiton Borongan. An didi ha syudad hiton Borongan ha, kay may-ada didi fuel subsidy. In terms of coupon, para masiguro nga fuel talaga adton magagamit, ano? Mahahatag nga didto naton naman mga trike drivers, mga pump boat operators didi hiton syudad. Sige, kumusta kita? Uy, di ba, tigda nga inuran, inabat kamo? Pero waray hiya pag-iha. Ano daw la it siring hiton DOST PAGASA, kulawan ta daw la, no? Labi na kay Friday yana, maaram ako damo dadaman iton may-ada lakat. Bisan kon diri pa yana payday, no? Waray pa man kuno kaubos ate adton kanan first kinsena. Sana all. No? So, ayun, napakiana kon ano iton panahon yana. Kukulawan ko la didi ha, ako nag-update na, tikang ha PAGASA. So far, waray pa. Pero ada pa iton nga bagyo. Okay, harayo iton chance nga mag-landfall iton nga, adi pala, iton available Tropical Cyclone Advisory number 2. So, ini nga tropical depression, nga adto pa hiton gawas hiton PAR, nga posible sumulod buwas hiton gab-i di nga Domingo or Sabado, no? In tala hiya nga kinusog adton iya dalagan, no? Samtang tipa-west iton iya direction. So, pero magwe-west-northwest iton hiya. So, maangat didi ha aton. Kasi kon diri, masasapol duman kita hini, no? So, adi man iton forecast iton DOST PAGASA, waray naton angay ano ini, kabarak-an. Pero iton iya lokasyon as of 10 AM kanina, 1,850 kilometers east hiton Eastern Visayas, gawas hiton PAR, so gihararayoi pa talaga hiya para makaapekto ha aton. So, posible kuno makasulod iton PAR buwas, di ngani. Buwas it gab-i, di ngani ngay-an didi hiton Domingo nga adlaw. Sige. It pinakagiharani ini hiya ngan hiton katunaan mga Martes nga adlaw, pero didto na hiton Luzon nga area. Diri naman dinhi ha aton, no? Pero hit yana, ano aton mga magimik, kasi it's Friday, pagdara la kamo hin payong. Ano kay bisan ngani han yana nakadi ak ha gawas, tipakadi ak ha istasyon, tigda daman hiya nga inuran. Pero waray daman hiya pag-iha, no? So, dara ini hiton easterlies nga nakakaapekto, ano, ha aton, nahatag hin mga pag-uran, pero diri daman na mga subido. Okay. So, ngadi kita, kay ano nga, maupay na la it nga sugad, ano, labi na kay buwas gidadako iton aktibidad hiton city government hiton Borongan, in line hiton anniversary, ano, charter anniversary hiton syudad hiton Borongan. Celebration, ngani gidadamo iton mga aktibidad nga naka-line up, kasumpay naman hini. Pero anay, antes kita hiton nga mga activities, i-greet ko la aton mga kaatbang this yana nga oras. Oo, labi na aton permanente nagpapamulat hiton aton program, maupay nga aga, maupay nga kulop. Oo. Ngan, syempre, aton mga nakasulod na hiton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. Abri na. Para aton gusto makisayaw. Hain daw la kamo o makikisayaw kamo, dida naman hiton Patron. Bisperas kaya yana dida ha Kabong? Tama, Kabong. Okay. Kabong. Happy Fiesta. Okay, buwas iton katungtungan, dungan hiton anniversary hiton syudad hiton Borongan. Hala, hin-o anay iton aton mga kapartner yana, Jerly Ladiaguera, hello ate, happy Ballroom ng Bayan and more. Greetings la Tatay Jimmy, Nanay Marites, ha Binuangan. Thank you, Jerly, for always joining. Lizel Calceta Ari, hello ate, good afternoon. Thank you, Lizel, for joining. Marinel Grafil Palsi, adi naman. Ba, damo na gayod it hayahay ang buhay. Naka-relax na yana nga oras. Damo man iton makikisayaw, makiki-ballroom ha aton. Oh, adi hi kuan, hi Marinel Grafil Palsi. Maupay nga kulop naman, nasiring hiya tikang naman ha Binuangan. Okay, maupay nga afternoon hiton aton mga taga Binuangan dida. Pati hi Vivian Hesity Alima, hello te. Aadi kami namamati ha imo. Nagwa-watch pa ada, no, Vivian? Where are you kahat yana, Vivian? Thank you for joining. I hope okay la kamo dida. Mauran ba dida ha iyo? Hi kami didi, yun, tigda nga inuran yana nga kulop, pero tala la. Oria Aboy, thank you for that thumbs up. And Marinel, greet ko la akon family ha Binuangan, Grafil Palsi family, love you all. Tikang kan Marinel. Ngan syempre, samtang anhi kita hiton aton program, Sarayaw, dadad-on naman namon kamo hiton latest nga mga balita, impormasyon yana nga oras. Ano man kuno naman ati iton latest nga balita? Okay, padayon iton aton mga kapulisan. Ada adton ira mga checkpoints. Para ngay-an hadton aton mga nagpapauli yana, ha. Iton mga adi hiton kakalsadahan, hirot kamo dida. Hinay-hinay la ha biyahe para malikyan iton aksidente, ano? Kasi waray hit gamit iton nag-iinapura, tapos diri ka naman sigurado nga tiabot ka nga talwas, ano? Labi na yana, damo iton mga tawo didi ha gawas, no, mga kabataan, mga estudyante. Thank you for the hearts, thank you for the thumbs up nga mga nalupad. Okay, kadi unta, no? Ano iton aton angay maaasahan kasi buwas nga adlaw, di ba, katungtungan hiton selebrasyon, charter anniversary hiton syudad hiton Borongan. So, adto naton mga aada, damo iton mga activity ngani. Nahingadi na kamo ha sawang? Hin-o an nasingadi na ha sawang? Hin-o an nakabisita ha JNF Mall han yana nga adlaw? May-ada didto Laray, no? Iginfe-feature iton mga dekalidad nga local treats and trinkets. Samtang iton siyudad hiton Borongan, pinaagi hiton City Cooperatives and Development Office, nagdudumara hiton Laray. Usa ini nga Borongan City Charter Anniversary Trade Fair. So, trade fair hiya, aada ha JNF Mall during mall hours, ano? So, tikang ini kakulop nga adlaw, ngada pa hiton ka Lunes nga adlaw, June 22. So, gin-organisar ini in partnership hiton Department of Trade and Industry para magin available an damo nga mga produkto tikang hiton aton probinsya. May-ada ko dida kinita. Hin-o-ano an akon dida kinita adton salukara. Nga pwede na pa naman magin pasalubong, ano? Pinaagi han kuan, pinaagi han support ini hiton DOST and DTI, uhon, bisan iton nga mga karan-on, ano, maupay na iton ka-package in a way nga diri-diretso magpapan-es. So, yaada, naka-display ha Laray 2026 Borongan City Charter Trade Fair, June 18 to 22, alas 9 hit aga ngada hiton ka alas 7 na nga gab-i, so pwede pa humabol, aada pa iton hira. No? Nanguna dida hira Attorney Devora, City Administrator. Hadton na pag-abri, ano, komo representative ni Mayor Jose Ivan Dayan C. Agda. Oo. Mga small and medium enterprises iton hiya. And then, adton mga aktibidad naman para buwas nga adlaw, bangin kamo napakiana daman, ano, gidadamo kasi iton mga activity. Kanan buwas na nga adlaw, may-ada sumpay, may-ada kasi serbisyo caravan kun tawagon, no? So, kadion ta daw, ano iton aton mga malalauman nga mga serbisyo, tikang hiton city government para hit, syempre, mga Boronganon ini, ano. Kay kailangan may-ada dida niyo mga ID, no? Hala, aadi, aadi iton mga klase hadton mga serbisyo nga magigin available buwas nga adlaw para hadton labot la hiton medical services, kanang kabug-osan. Libre nga serbisyo para hiton kuan katawhan, ika-19 nga anibersaryo hiton pagin-syudad hiton Borongan. Libre igahatag hiton lokal nga gobyerno ha pagsalin-urog, ano, buwas na nga adlaw. So, aadi ha, mga igkasi, mga Boronganon. Ano dida iton aton ma-expect buwas nga adlaw? Free legal aid. Di ba, danay may-ada kita problema legal, tapos naman diri kita nakadto hiton mga abogado, kay, syempre, may-ada man hiton bayad, ano? So, kun aanhi ka Borongan, ano, taga-syudad ka hiton Borongan, makaka-avail ka buwas. Ubos ini bubuhaton dida hiton Borongan City Plaza, asya nga may-ada dida, kuan, may-ada dida tolda, ano? Bubuhaton ini nga libre nga mga serbisyo ipapahamtang, free legal aid. So, yung may-ada niyo problema, labi na bahin hiton pagtagatuna, ano, usa la iton hiya, no? Ngan hin iba pa nga aspeto, pasingada kamo kasi libre. Ngan hin may-ada livelihood skills training daman, paghimo hiton kandila. Di ba maupay iton hiya nga negosyo? Aada liwat hiton grounds. Tapos, ay, adi aton mga gusto magpa-beauty. Oo, aton gusto magpa-manicure, pedicure. Dida na la kamo ha, ngada na la kamo ha plaza buwas nga adlaw. Libre. Libre iton haircut, libre iton massage, libre iton manicure ngan hin pedicure. Aton may-ada naman mga inaabat ha lawas, aadi, libre iton chest X-ray. Kon magpapa-X-ray ka, magigin available iton hiya nga serbisyo. Ngan hin magdudumara pa hin Operation Tuli. An akon nakita dida han anunsyo para hiton Operation Tuli, adton pinakatigura nga magpapaturi, may-ada premyo nga 5,000 pesos. Tapos libre nga consultation, ibig sabihin, adi iton aton mga doctors hiton city, ano, hiton LGU para hin mga konsultasyon. Ngan, syempre, kun may-ada libre nga konsultasyon, magiging libre naman yung medisina, no? So, alas 8 hit aga ngada hiton ka alas 5 ha kulop. Pati iton laboratory services, magiging available buwas. Pati health education, ngan VIA, an VIA. Dental services gihapon, aton mga magpapangiho, pwede kamo masingada. Pagparehistro, free registration of birth, aada. Tapos, hala, kadamo nga mga serbisyo, distribution of inputs, oo, mga gamit ini ha pag-uma, pati mga seeds, abono, aada na iton. Tapos, method demonstration on plant propagation. So, asya iton, ano, iton mga magiging serbisyo buwas. Dida hiton charter anniversary, ika-19 hiton syudad hiton Borongan. Ka-birthday naton iton Baybay City, ngan sugad man Catbalogan City, no? Diri lahi kita ito nagsasalin-urog hini nga napakaimportante nga adlaw. And yes, an aton dida mga kapartner, hin-o pa iton mga aada. Hi, Eunice. Magandang afternoon. Thank you for joining. Ano na, kumusta na? Long time no see. And Roslyn Lobiogo. Anay ha. Hello, ate. Maupay nga kulop, adi kami ana ni Mama, watching ha imo. Hain kamo? Greet la namon hi Tatay Relly nga aada ha kan, hain ini? Ha kan issue. Asya in kan issue. Tapos kanda Papa aada naman ha Bakdawan. Hi Ria ini. Ria, hain in nga barangay, hain in nga bungto? Hira imo Tatay Relly. Oo. Sige, basta thank you for watching, pero kailangan namon mahiad man kun hain ini nga barangay, hain nga bungto, para at least nakaka-imagine kami, ano, kun hain tipakain iton aton greetings didi, iton aton mga pasayaw. No? Marinel, ate, greetings ko la iton akon asawa, aadto nagtratrabaho ha Gabunan. Hain duman nga Gabunan? Kan Rudolph Sabli, Palsi, paghinay im work dida, love you. Hain duman ini nga Gabunan, Marinel? Ate, nag-uutan kami yana hin ampalaya. Ay, oo. Speaking of ampalaya, amo gihapon it amon yana pangiklop. Basta iton amon sira yana nga gab-i. No? An kan ate. Thank you, Ate Merns. Pagkadi ha kuan, istasyon, pagbisita. Linayon kuno hiya hin kuan, ampalaya. So, asya it am sira yana nga gab-i. Nag-uutan hira hin ampalaya na. Hi kami luto na. Ate Alma Colocado Mingote, thank you for joining. Adi ini, ada hiya yana ha Can-avid. Di ngani ini hiya dida ha Can-avid, adto ini hiya yana ha San Policarpo. Thank you for joining. Sana magkirita kita, no, one time. Mahidlaw na kaya, Ate Alma? Mahidlaw na an kanan didto ha Libon. Wish ko daman ngani nga magbisita daman ngadto one time. No? Aadi kami nira Dailin. Hi, Doc Dailin. Good afternoon. Kumusta? Ha iyo nga tanan dida, maupay nga kulop. Kahidlaw ano ha Libon? Nangangadto pa kamo? Roslyn Lobiogo, aadi po kami yana ha Magtino, Llorente. Ah, okay. So, Roslyn, aadto hiya ha Magtino. Kan issue, Barangay Magtino, Llorente. At least, Roslyn, na-imagine namon kun hain ka. Ano man, I hope ready ka na dida pakig-partner ha aton. Ate, good afternoon. Watching from Binuangan. Shout out akon Jowa Bells nga adi yana namamati. Jowa Bells, Biloy Bahasan. Sige, sayaw na kamo dida. An Julius Erazo, hello, Ate Daisy. Hi, Julius, where are you? Basta kami didi, adi la kami siyempre ha Borongan. And then ito napakiana didi hiton aton naman pagtagapanahon. In kanina, nagtaro-tarihti, may-ada gutiay nga pag-uran, no? Ayan. Pero at least, waray ungod. Kasiring ko ngani nga tiuran hin masulog. Pero bangin uruoni na, no? Kasi haros kada gab-i, kada kulop nauran didi ha Borongan. Maupay nga kulop, tikang ha Barangay Baras, nasiring hi Oscar Dagamina. Ba, nagpaka-relax na gad kamo yana kasi Friday, ano? Iton ba nga, paghunahuna ta pa la nga buwas, ay, waray pasok, ganda ng feeling. Maglalaba la kita buwas, di ba? Concentrated naman iton aton work ngada hiton kuan. Ngada naman hiton aton tagsa-tagsa nga mga balay. Tapos, may-ada mga importante ta nga mga lakad, ano. Mahihimo naton dida hiton weekend. Tapos, syempre, kailangan naman naton mag-recharge talaga, no? Kinahanglan iton pahuway after hiton kanan saka semana nga trabaho. Deserve naman iton naton para magin full kita hiton energy, magin andam dadaman hiton na pakigbisog. Pag-atubang, ano, hiton kanan usa ka semana. Sige, Julius Erazo is watching from Taguig City. Rizal, Taguig City. Glacy Grace Ligua, hi! Long time no hear. Ate, kumusta na po dida? Bihira na ak manuod, busy ang lola mo, hehe. O, ngay-an, lola na ngay-an ini hi Glacy Grace Ligua. Kasiring ko, mga kuan ka la, mga trentahon. Oh, pa-shout out po kan Nanay Alam. Nasiring hi Ate Alma. Oh, kaya, okay. Shout out, magandang afternoon po. Ano nga alam? Okay, an aton oras ngay-an, mga kasangkayan, may-ada na kita 30 minutos sa nakalabay han alas 5. Kadion ta naman aton mga nagbo-birthday kay bangin dumumot ha aton, di naton i-greet, ano? An aton hinaaraan nga pag-play hiton birthday song, paghatag hin kalipayan daman hiton mga nagsasalin-urog hiton ira kaadlawan yana, June 19, 2026. So, malipayon nga birthday. Ay, Attorney Orlan Jericho Cordero, happy birthday. Yes, mga nagbo-birthday yana. Oh, Jocelyn Pinanggay. Happy birthday. Ato ini ha Arteche. No? Ika si taga Libon. Ate Alma, nadugang na la hin hidlaw, ano? Mga ika si taga Libon, iton aton igin kaka-partner yana nga oras. Pati ito nagbo-birthday. Harayo man kita ngadto Arteche. Nagkaburublag na kita, no? Tikang ha Libon. And Engineer Norlin Berdos, happy birthday, Ate Nor. Pati Junior, happy birthday. Kuya Ruel, happy birthday. And Lynn Cantos. Is that you, Ate Liali, or iba la ini nga Lynn Cantos? Happy birthday. Pati iton aton listener, ha? Ngay-an iton kaadlawan, imbitara na la kami. Sige, balita, mamay-ada handa o wara, no? Permanente kita nasiring nga magin malipayon, magin mapinasalamaton. Kasi iton gift of life, iton pinaka gidadako nga grasya nga aton nakakarawat every single day. Siyempre, Ate Marilyn Reyes nga always watching naman ha aton program. Magandang afternoon. O Drago, Ate Isa, ano, adi an imo. Hello, Ate, good afternoon. Pa-shoutout ha Hibakong. Nanay Nini, Tatay Ignas, pati kan Kuya Relly Borja, didto naman ha Kanisyo. Maupay nga, kuan, maupay nga kalap. Sige, alright. So, padayon kita ha aton taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Humahabol din si Jennifer Gulmatico. Pa-shoutout from Barangay Can-abong. Sige, diretso na la, Jen. Ngada ha Cabong, iton iyo dapig nga barangay. Para libre iton pangiklop. No? Pwede man bisperas. And Mama Judith Apilado, hello, maupay nga kulop, ate. Mapa-shoutout kan Tatay Miho. Hello, Apoy Miho. Pero maminti naman kasi ini nakatutok ha aton program, ta kay danay naman kita nangangalimot. Pagsiring nga aton na pagsayaw. Oh, permi it open kuno iton iya radyo. Pag waray ka nasugad it waray hi Daisy, hehe. Danay nag-aabiriya kasi, kuan, Apoy Miho. Sige, thank you. Maupay nga kulop dida. Ano, kaya pa iton ballroom? Apoy Miho? Thank you, thank you for joining. Thank you hiton permi pamamati hiton istasyon Radyo Pilipinas, Borongan. Labi na ha aton program Ballroom ng Bayan and more. So, gisasabuti, ano, kun waray ak. And Ruel Arcilia, hello, God bless. Pa-shout out sa aking anak si Princess Shentel Vitalo Arcilia, ha Barangay Hilabaan, Dolores. Hi, Princess Shentel Vitalo Arcilia. Mula kay Papa Ruel Arcilia. Hi, mga taga Dolores. May one time, tikadto kami ha Hilabaan, dili ak magsusumat kon san-o nga adlaw. Basta, makadto ka Hilabaan. Oh, ma-shoutout na la ak pagdating ko didto, ha. Ay, magpo-post ak diretso. Hin-o it pwede kadtuon ha Hilabaan. Basta, makadto ak one of these days. Ariel Ladik, hello, Ma'am Daisy, pa-shout out kadi ha Barangay Barok, Can-avid. Hi, mga taga Can-avid, Barangay Barok. Tikadto kasi kami hiton iyo, aw, Hilabaan ba adto? Bangin iba nga island. Di ba duduha da yung island hit kuan, hit Dolores? Ano ni ikaduha nga island? Ano sa Hilabaan? May-ada pa da usa, bangin adto kami hit luyo. Ha? Diri, no. Tubabao is Oras. Ay, tikling, ano? Hala, di ak maaram, di ngani tikling Hilabaan. Okay. Sige, mga taga Barangay Barok, Can-avid. Maupay nga kulop ha iyo dida. Napi-picture ko la, ano, iton setting naman didto hiton barangay, baryo ha sugad hini nga kulop, labi na kon Friday. Oo. Hala, kauupay pa naman didto, ano, hit ngadto dapit hiton Can-avid nga area, ngadto naman ha Maslog. Ano, kay an usa nga kalsada, ano, an kalsada nga kanan Jipapad, Maslog Jipapad Road, adton phase 1, tapos na ngay-an. Tapos pira na la it didto ka kilometro ngada hiton paka Tulpos ngadto naman ha Jipapad. Pagkatapos, an dida ha Maslog, adton Panic-an Bridge, tapos na ngay-an da man. So pwede na adton iyo dida mga sasakyan. Ano, adton iyo mga motor nga nagdidiro-diretso na la nga diri niyo kaulangan nga ginbubuhat, no? Para la makatabok ngadto ha luyo hiton salog. So, magiging madali. Sister Daisy, kumusta po? Aking anak, pagpunta po ninyo sa Hilabaan. Ay, okay, oo. Sana ngadto kami. Sana ngadto pag Hilabaan. Oo. Kasi, kun diri tikling kuan, Hilabaan. Parehas it hiya may-ada Bil-at. Yung may Bil-at. Ngadto kami ton Bil-at. So, giupay kasi iton rock formation, ano, didto. Tas maupay kariguan. Sige, ngadi na kita, diro-diretso na kita, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Adi na aton mapasayaw, cha-cha. Waray kuno ka ati katapusan nga cha-cha. Asya man la iton pwede. Kita magpurukayakan. Kay ano man adton aton indiperensya, maupay gud unta an aton gin-uurustoryahan. Kita daw la ini nga aton kamutan. Sugad man ini hin waray kabubuwasan. Waray na ba ini medyo nga katalwasan? Diyos na la an laki ini nga maaram. Sige na, o kabugtoan, mapurusa na kita. Kay an pulos han kalalawgan na pababasta. Kaluyuhan, kagugub-an, masira na. Kay an lamrag han katalwasan aadi na. Nag-uuyag an kabataan ha sulod ha eskwelahan. An humay-on katbari, damo kay balay man. Mga hurihan katagsihan ha sulod ha kalipayan. Kamurayawan, kauswagan, hingyap han ngatanan. Sige na, o kabugtoan, mag-urusa na kita. Kay an pulos han kalalawgan na papapas na. Kaluyuhan, kagugub-an, masirak na. Kay an lamrag han katalwasan aadi na. Aber butang basi igustuhan, inin tahap-tahap basi hitikangan, kay di na maantos hini nga tiyan, an damo nga karukayakan. Bahal na tuba, bahal na manami, diri nangungutol, diri gud mabait. Matinlaw na tubig, baga igulan kapait. Nalapnoy ha bukol, diri gud nahapit. Adi an paksiw nga linaga, sinugba nga asa-asa, hinarangan nga sawsawan, im-im na klabsi tuwing hungada. Ani ni nasiring hi Roel Arcilla, 9 years, di ko akon anak. Ano, di ko nakita? Aw, diri ada nakikita ni Roel iton imo anak. Ay an, kaiha na. Kay ano nga di ka nauli? And Lorly Rapiz Sabate, maupay nga kulop, ati, mauran-uran nga kulop. Uy, diin it mauran-uran nga kulop? O, kasi didi ha Borongan, natalagsikan la kami. Yoli Badar, good afternoon. Shout out from the Barkads of Maypangdan. Hi, mga taga Maypangdan, Borongan. Marisyo dada man hira, no? Dara hiton pagbabalik eskwela hiton mga estudyante ha Eastern Samar State University, sunod na nga semana. Lunes nga adlaw, ano? Maribel Basilga, hi ma'am, shout out to Barangay San Miguel, San Julian, especially akon family. Watching from Barangay San Miguel. Hello, tak Arugay, nga namamati yana hiton imo program. Arugay ni Maribel. Thank you for joining. Okay, hinay kamo dida ha. Mga taga Barangay San Miguel, San Julian. cha-cha, sumayaw hin cha-cha, waray. Waray karigo, waray karigo, kay may. Nakita ko ikaw, nakita ko ikaw, waray kuan. Kumadto han sayaw, kumadto han sayaw, waray kuan. Sumayaw hin cha-cha, sumayaw hin cha-cha, waray kuan. Waray karigo, waray karigo, kay may kuan. Sindo lalaki may batuta, nga iturubal han pangontra, kababayen an napangontra, pinabatuta. Sindo lalaki may batuta, nga iturubal han pangontra, kababayen an napangontra, pinabatuta. Ay, Inday, paghirot ngan paglikay, kay bangin ka mabatuta han mga istambay. Pamati han sagdon ni nanay, kay dinhi ha tuna, damo an panulay. Alright, an aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 10 minutos, ugsa mag-alas 6 sa kulop. Mga humahabol, Maribel, adi kami nagsasarayaw. Wow! Pampatanggal hiton stress, magkulop. Happy Friday, Ma'am Daisy. Hi! Ngatanan kita happy, ano? Marlon Asis, ate. Shout out, aw, shout out. Tipagsirom, ano yun, tipagsiring yana nga December, hindi, ano ini, na nga kuraw. Hala, kay ano nga diri ko na naiintindihan ta im comment, ta im message, Marlon. Mga tipagsiring yana nga December, sana hindi na mga kuraw. Ano ba ini? Kanan election ba ini? Sana all, happy third wedding anniversary nga hiton akon arugay, ate. Hi, Buboy. And Chel Ausa, Insyo Bubon. And happy fiesta kuno. Oo, pwede naman matron didto, Buboy, kanda Engineer RV de Dios. So, adi na kita, no? Last piece sa aton taramdan na Ballroom ng Bayan and more. Kay gutiay na la ta oras. But we're saying, hain na to. Kaupay la, Ma'am Daisy, pagpinamati nga mga music, nakakaindak. Shout out akon friend, Emerita Kalim. Hi, Emerita Kalim. Tikang kan Maribel. Aling Diday! Maupay nga kulop, Ate Daisy. Where are you watching from? Aling Diday. Para at least makaka-imagine kami, hain ba iton amon viewer? Shout out, Emerita Kalim. Uy, yada na. Thank you for the hearts, Maribel. And Glissy Grace Ligwa is still watching. Thank you. An mga taga Borongan, ha, adton gusto mapanhimulos, ano, makapanhimulos adton magkaiba-iba nga serbisyo buwas nga adlaw, 8 to 5, didi ha City Plaza. Bisan pa adton gusto la magpaarot, magpa-manicure and pedicure. Asya man gud ada it gihalabay it pila. Kaysa iton mapa-check up. Pagdara la hin kuan daman, pagdara la kamo hin payong. Kay syempre, didi kon diin ipapahamtang iton serbisyo, may-ada didi mga tent. Ano, pero syempre, it iyo pagtipakadi, no? Pagtipakadi ha plaza, kailangan may-ada kamo payong. Kon umadlaw, masyado kasi hin kamalanit it adlaw. Kon umuran daman, the more nga kailangan hin payong, ano? Ngahin, akon daman advice, dara daman hin tubig pagbalon la, no? Just in case, sobra hin kamaadlaw buwas. Ngahin it maupay, temprano na la kadto, no? Para diri mahiabtan hiton nga 11 o'clock hit aga. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi nagtatapos an aton pan Friday nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon naging kapartner yana, Engineer Mark Gagua. Ini hi Daisy Laloso Bilizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usa, maupay nga kulop. Happy weekend and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 5 minutos ugsa mag-alas 6, ngan para han aton mga balita yana. Syahan, ginkasabutan nira Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngan Russian President Vladimir Putin nga pahiluagon pa adton mga bag-o nga oportunidad para ha kooperasyon ha larangan hiton food security, energy, trade ngan investment ha ira bilateral meeting nga gindumara ha Kazan kasangkulop nga adlaw, June 17. Ha pagpupulong, gindumara ini hadton sidelines hadton ASEAN-Russia Commemorative Summit. Ginkilala hadton duha nga lider nga bisan kon marig-on na adton sumpayan pan-ekonomiya hiton Pilipinas ngan Russia, nagpapabilin la gihapon nga dako iton potensyal para hin mas hiluag nga kooperasyon. Dugang pa ni Putin, linampas na hin 500 million US dollars adton bilateral trade dida hadton naglabay nga tuig nga nakikita niya adton posibilidad nga mapahiluag pa adton supply hiton mga produkto agrikultura ngan enerhiya ha Pilipinas. Ngan samtang ha lain naman nga balita, balita panrehiyon, tulo na nga state universities and colleges dinhi ha Eastern Visayas adton dudrungan nga mag-aabri hadton ira College of Medicine nga program. Usa nga dako ngan makasaysayan nga pitad para hadton sektor han edukasyon ngan panlawas dinhi naman ha Eastern Visayas adton pormal nga paglulunsad yana nga school year. Tulo nga mga dekalidad nga state universities hiton rehiyon an dudrungan nga mag-aabri hadton tagsa-tagsa nira nga College of Medicine. Hinungdan nga inabot na ha unom adton kabug-osan nga eskwelahan nga nagpapaluyo hadton hingyap nga gusto magin doktor. Ginpahibaro na hadton University of the Philippines sa Catarman, Northern Samar, Visayas State University hiton Baybay City ngan Eastern Samar State University dinhi ha Borongan City nga abri na hira yana para hiton first batch hadton mga aplikante para hiton school year 2026-2027. Ini nga mga unibersidad, amo in magkakamay-ada hini nga mga programa. Sugad hadton Samar State University, Samar Island Institute of Medicine nga nag-abri dida hadton December 24, pati na adton mga pioneer nga Doña Remedios Trinidad Romualdez Medical Foundation kon RTRMF ha Tacloban City, ngan UP Manila School of Health and Sciences sa Palo, Leyte naman nga nakabase. Dako adton kalipay naman ni Northern Samar Second District Representative Edwin Ongchuan hadton opisyal nga pagpasar hadton UAP ha assessment ngan evaluation hadton Commission on Higher Education Executive Board. Dinhi naman ha Eastern Samar, igin-anunsyo na haton Eastern Samar State University aton enrollment hiton mga estudyante para haton ira pioneering batch. Agod masiguro nga de kalidad, maagi hin mahugot nga proseso aton pagpili pinaagi haton National Medical Admission Test score ngan college academic performance hadton mga aplikante. So, agod magin mas madali para haton ira pamilya nga gusto, hadton gusto nga magdoktor, iginmando ni Eastern Samar Governor Ralph Vincent Evardone nga magkakamay-ada hira hin 10 nga scholarship slots tikang hiton gobyerno probinsyal. Padayon gihapon iton pakigpagsumpayan hiton unibersidad ha iba pa nga local government unit para madugangan aton mga scholar para masiguro nga aton matrikula in maaapeng, oo, magkakamay-ada para hiton mga scholars. Tungod hini nga dako nga pitad, duha na la nga probinsya iton bug-os nga region adton waray pa. Southern Leyte ngan Biliran adton waray pa igin-oopreser nga College of Medicine. Adton may-ada mga College of Medicine nga mga probinsya, Leyte, Samar, Eastern Samar, ngan hin Northern Samar. Ngan samtang ha lain pa nga balita, 57 kilometers nga Basay-Maydolong Road harani na nga maabrihan para hin mas maribhong nga komersyo hiton bug-os nga Samar Island. Mas magigin madagmit na ngan komportable iton dalagan hiton komersyo ngan turismo ha probinsya hiton Leyte ngan Samar Island, oras nga matapos na adton usa hadton mga nangunguna nga high impact infrastructure projects ha ilarom hiton Build Better More nga program hiton administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ini in katapos ipahibaro hadton Department of Public Works and Highways nga malangpuso na nga naabrihan nga nasemento adton 57 kilometros tikang hadton kabug-osan nga 70 kilometros nga Basay-Maydolong Road. Ini nga proyekto in maiha na nga iginduso hadton mga lider hadton rehiyon, partikularmente ni House Minority Leader ngan 4Ps Party List Representative Marcelino Libanan, nga kilala nga tag-endorsar hadton mga impraestruktura nga magpapaalsa hiton ekonomiya hiton Eastern Samar. Siring hadton magbabalaod, ini nga mga klase hin inter-province highways amo iton yawi agod mapukan iton kakablas, maparig-on iton lokal nga turismo, ngan mapahirani adton mahigrayo nga komunidad ngadto hiton sentro hiton negosyo. Ha pagkayana, nagamit na an 1.73 billion pesos tikang hadton kabug-osan nga pondo nga 3.16 billion pesos para hadton 10 ka tuig nga construction hini. Ha Eastern Samar side, 30.2 kilometers adton nahuman, samtang ha Samar side, 26.8 kilometers adton sementado na. Sumala kan DPWH Regional Director Edgar Tabacon, ini nga bag-o nga dalan in magigin pinakahalipot, pinakahirani nga alternatibo nga ruta nga magsusumpay hiton Tacloban City ngan Borongan. Siring niya, maiibanan hini iton travel time tikang hadton daan nga 4 ka oras via Basay-Marabut, Balangiga Road, ngadto ha 2 na la ka oras pinaagi hadton Basay-Maydolong Road. Target hiton ahensya nga bug-os nga mahuman ngan pagpulsan ha publiko an nasabi nga proyekto antes matapos iton termino ni Presidente Marcos Jr. Ngan bisan pa kon dako adton progreso, diri pa passable o maagian hadton mga motorista adton nasabi nga dalan tungod nga nagpapadayon pa adton construction. Ginpapahimatngonan adton mga mabiyahe nga Eastern Samar nga gumamit la anay hiton Paranas-Taft Road o han Borongan, Quinapondan, Lawaan, Marabut, Basay nga kalsada. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Biliza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Borongan, Radyo Pilipinas, 657 AM. 24 na Pilipino na nakadetene sa Russia. Resulta yan ng bilateral meeting ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.